Благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Świętая Maryja, Macie Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w chwilę śmierci naszej. Amen. Величає душа моя Пана, i uzradował się duch mój u Bogu, moim Zbawcu. Bo глянуł Бог na pokoru swojej sługi i ciepер благословлять mnie будуть usie pokoleni. Bo wielkaje uczynił mnie Wszechmogutny, a imię Jego świętoje. I miłosierność Jego z pokolenia u pokolenie nad tymi, kto Jego boится. Pokazał moc swojej prawicy, rozsiejał tych, kto pychliwy sercem. Skinął mogutnych stronę, a uzwysił pokornych. Dobrom głodnych nasycił, a bogatych ni z czym odprawił. Przyjął swojego sługu Izraela, pamiętaючи про свою miłosierność. Jak obiecał baćkam naszym, Abrahamu i jego potomstwu na wieki.